Nie ma niewielkie szanse. To niesprawiedliwe, że umarła z dala od nas. W dodatku nie mogłem przy niej być, przez tego idiotę czuję. Przestań go obrażać. To twój kuzyn. To kretyn. Nienawidzę go. Powtórz to. Spróbuję, chociaż jestem w tym kiepski. Wyjdziesz za mnie? Tak. Tak i jeszcze raz tak. Nie spodziewałam się tego. Zatem postanowiłam. Obiecuję, że będę najlepszą żoną pod słońcem. Nigdy cię nie zdradzę. Będę się tobą opiekować i dawać wszystko, co najlepsze. Mam tylko nadzieję, że to nie czczę obietnicy. Proś o co tylko chcesz. O rancho, o pieniądze. Pragnę tylko ciebie. Nie interesuje mnie twój majątek. Zależy mi tylko na tym, żebyśmy stworzyli prawdziwą rodzinę z Chuy. Niczego od ciebie nie oczekuję, prócz miłości. Tak się cieszę. Będę dla Chuya jak matka. Obiecuję. Będę najlepszą matką pod słońcem. Kocham cię. Zamierzają zamknąć tam moją wnuczkę? Chcę, żeby była przy mnie. Chcę jej zanosić kwiaty, modlić się, rozmawiać z nim. Mam nadzieję, że pamiętają o nas w tej chwili. Rosalba jest zdolna do wszystkiego. Ufam wujkowi. Zrozumie, że musimy być blisko Patty. A ja mu nie ufam. Wyjechał z Rosalbą. Na pewno nie zadzwoni. Jak możesz mu wierzyć? Matilde, chodź ze mną. Brakuje mi powietrza. Jak się masz? W porządku. Dobrze, że przyszedłeś. Pójdę odpocząć. Nie zostawiaj Mariny samej. Przynoszę nowiny. Odwiedziłeś mojego syna? Tak. I co? Jest załamany. Bardzo kochał Patty. Czujemy profundamente Patty. Wiem. Posłuchaj, nie mogę za ciebie wyjść w tę sobotę. Przeklęty Federico Santibáñez. Nie cierpię go. To hipokryta. Nikomu się nie podoba, że jest blisko Mariny, ale stanowi dla niej wsparcie. Jakie znowu wsparcie, to zdrajca. Jak tylko Ricardo stracił czujność, ukradł mu żonę. Mam tylko nadzieję, że Marina nie popełni błędu i za niego nie wyjdzie. Kochanie, zastanów się. Musisz zrozumieć, przez co przechodzę. Nie potrafię myśleć teraz o ślubie. Skupiłam się wyłącznie na Patty. Oczywiście. W tym wypadku najlepiej będzie poczekać.
Sí, lo más sensato es esperar. Entonces, esperemos. ¿Tú sabías que Ricardo żeni się z Weroniką? ¿Qué? Me dijo que powiedział mi, że Chuy zamieszka z nimi. Que mi hijo va a vivir con ellos. No. Nigdy ja to nie pozwolę. Wszczęłem już postępowanie adopcyjne. Mamy pierwszeństwo. Ricardo nie wygra tej bitwy. Skorzystajmy, że nie ma francuskiego i zróbmy konkurs tańca. Słuchajcie, będą fajne nagrody. Dla chłopaków buziak od tej piękności, a dla dziewczyn pocałunek od Fercza. Zaczynamy. Fer i Carla, pasen a bailar. Una, dos, tres. No, ya está super mal. Co to ma znaczyć? To klasa czy podwórko? Zejdź z krzesła. To jest liceum. Przychodzicie tu się uczyć, a nie robić wygłupy. Cisza. Przyszłam z panem profesorem przekazać wam smutną nowinę. Nie będzie przerwy? Żałuję, że musimy wam ją przekazać. To poważna sprawa. Naprawdę. Posłuchajcie. Chcemy was poinformować, że nasza droga uczennica, córka profesora Ricarda Alarcona, zmarła. Mam dla pana list. Bardzo pilny. Dziękuję. Od Rosalby to dziwne. Federico, Patty zmarła krótko po operacji. Niestety straciłam córkę. Ty również. Kilka dni temu powiedziałam ci, że mam coś dla ciebie. Po raz kolejny mnie nie doceniłeś. Patty była twoją córką. Patty? Była moją córką? Wiedziałem. Patty, mi hija. Federico już pewnie poznał prawdę. Wie, że Patricia jest jego córką. Obyś pogrążył się w bólu, idioto. To niemożliwe. Patty? Jest moją córeczką? A teraz nie żyje. Niech cię... Dobrze, połącz. Sí, Elizabeth. Pásamelo, por favor. Bueno. Widzę, że dostałeś moją wiadomość. Pisz sobie? No, como crees? Skądże? Digo, tú nunca me destruiste la vida. Przecież ty nigdy nie zniszczyłeś mi życia, prawda, Santibáñez? Wykorzystałeś mnie. Przez ciebie żyłam w podłych warunkach. O jakich nawet mi się nie śniło. Zmusiłeś mnie, żebym pozbyła się tego, co najbardziej kochałam.
lo más íntimo. Me hiciste caer. Nienawidzę cię. I te odio. Nienawidzę cię. Te odio. Bo przeżyłam. Te odio, porque sobreviví. Mira, mira, Rosalba. Przestań. No, no sigas, por favor, no sigas. Jeśli chcesz, rozłącz się. Powinnaś jednak mnie wysłuchać. Całe życie czekałam na tę chwilę. Moje życie to makabryczna historia dzięki tobie. Ale to ja napiszę jej koniec. Niespodziewany. Ze specjalną dedykacją dla ciebie. Nie wiesz, z kim zadzierasz. Byłam bardzo cierpliwa. Czekałam 17 lat. Przegrałeś. To nie jest gra w szachy. Straciłeś swoją córkę. Posłuchaj mnie uważnie. Od początku podejrzewałem, że Patty jest moją córką. Ale ty nie odważyłaś się powiedzieć prawdy. Jak śmiesz mi to mówić dopiero teraz? Myśl, co chcesz. Nie wywiozłam jej na siłę. Otrzymałam pozwolenie od Ricarda Alarcona. I udało mi się. Wiedział, że jesteś jej prawdziwym ojcem. Ricardo siempre supo que tú eres el verdadero padre de Patty. Ese imbécil. ¿Wiedział? Ten kretyn? Tú, como él. Oboje mi za to słono zapłacicie. Que te quede muy claro. Acuérdate de mi Rosalba. Hasta nunca. Żegnaj, świnio. Cerdo. Ricardo wiedział. Zabiłeś Patty. Zabiłeś moją córkę. I zapłacisz mi za to. Wersja polska TVN.